Re bala buku ya Job chapter 14 verse 7, re bala 8 le 9. Eni tshwere Bibele ya Sepedi ke nyaka go pela le re balele. For there is hope of a tree, if it be cut down, that it will sprout again, and that the tender branch thereof will not cease. Verse 8 and 9, Arzibuka bala 8 and 9. Thou the root thereof wax old in the earth, and the stalk thereof die in the ground. Yet through the scent of water it will bud and bring forth boughs like a plant. Kupela le re balele ka Sepedi. Una le Sepedi se sengwe le ka re balela re tseba re nna ke se fio ke no Sepedi se sengwe mo. Re baleleni Job chapter 14 verse 7, 8, le 9. Job chapter 14 verse 7, 8, le 9. O setlhare o a golofelwa le ke serengwa se ka tloga, mme matlogedi a sona a hlokwi, le ke fase modu wa sona e le wa bogologolo, le ke thitšo ya sona e hwela leruleng, ka monola o tlo tloga wa ntšha thabe a ke o šimilwe. Acts chapter 12 verse 5. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Petro ali twa khulegong, phuthegong wa fela o be wa thapelo e sa kgaotšego ba mo rapelela. A re tswalle matshwareng. Modimo wa rena ka lebitso la Jesu, mesong ya letšatši ke a rapela bjale ka mohlanka wa gago, ke eme pele ya phuthego ya gago ye o ikgethilego. Ke a rapela mo yo halalelago, šomiše bjale ka sebjana sa gago bolela ditaba tše. Ke rapela gore Modimo ke re ke yago a iphele ka lentšu la gago, ka lebitso le le maatla la morena Jesu. A rena amen ka moka. Book ya Muleli chapter 9 verse 4. Maybe rito dara busele ke twa bera pa ke ona ra bola pele ke na le verse tse dintši tše re ka se di ape. For to him that is joined to all the living there is hope. For a living dog is better than a dead lion. Gobane motho a sa balwa le ba ba phelago o na le kholofelo. Hleng mpša ye e phelago e phala tau ye e hwilego. Bana beso re apa ka tshepo. Taba ya ka ke ya gore tshepo e sa le gona. Hallelujah. Buku ya diema re idiete phoso, ya Jobo re idiete phoso. Nako le nako e re bala buku ya Jobo re be re bala verse ka iti fela. Mara e mongwadi a be a ngwala taba tšawe di a theua di ya verse 8 le verse 9. A ngwala buku ye ya Jobo e ba tlhalosa bangwadi ba ba bitšwa re ke di-theologian ba ba rutilego Bibele. Eba tlhalosa ba re is the oldest book in the Bible. Ba re buku ye ke ya kgale-kgale ka bogolo e phuta dibuku tše dingwe tšeo di bo ka ra Bibele. A rena amen. Hallelujah. Gomme mo re bala wona chapter 1 chapter 2 ya buku ya Jobo. Baebele e re bontšha gabotse gore monna yo a bitšwa re ke Jobo o be a thakane le maemo. O be a thakane le dilo tseo le rena re ka thakanago le tšona. Maemo a bego a thakane le gona ke maemo a go lwantšhana
le tshepo. A re amen. O be a tuete ke dilo tse a be a ena le tsona. O be a lathete ke dilo tsewe a be o a di somete. O be a lathete ke di-blessings tse Modimo ba mo shebofaditse ka tsona. Lentswe la Modimo le bontsha hore o feta moo le yena mmeleng wa hawe. O be a setse a buile diso tse di be o di montshitse ka hare a ntlo yawe. Re apa ka monna yo tsatsi le mo ke be ke ruta ka yena. Re be le gone ke compare le khumo la gawe le di ranta tsewe re be go le tsona. Ke bontsha gore monna yo a botsebotse he was a billionaire. O be le mokhumi a khumile le dinala. Re amen. Hallelujah. Mara Bible e re bontsha gore dilo tse ka moka tsona di be di sepetse. Bana beso di a sepela di a tsamaya. Dilo tsa lefatshe di na le nako ya go sepela di a tsamaya. Bible e re a dutse mo miloreni a kwile ka hare ntlo ya gawe. O feta mo o be a le thokonyana le lenyalo la gawe. Ka baka la gore miloreni mo a bego a le wona o be o sena mosadi wa gawe. A re amen. Ka mantsi a mangwe he separated himself. He isolated himself. A bona e le gore seemo se a kopane go le sona a ka se ke a kgotelela a le ka hare a lenyalo a le ka hare ntlo ya lenyalo la gagwe. Mara a tswela nte a tswetse nte. Bible e re o be a tswile diso a tswile diso monna yowe o be a ingwaya ka lengeta. Naganane o tswa ka hare a ntlo ya botse monna bjale o thoma o ke ngwaya ka lengeta. Hallelujah. Lento na bana beso. A re amen. Moya kwa o rera nasi. A re amen. Chapter 1 and chapter 2 re bona dilo tse di mpe di tswelela. Le rena ba le be go mo letsatsi la nase re na le chapter 1 le chapter 2. Chapter 1 e wona maphelong a rena. Chapter 2 e wona maphelong a rena. Mara ke leboga Modimo ka lebaka la gore a o felele mogo. Re na le chapter 12. Hallelujah. 1 and 2 he o di bapetsa le dia 12. 1 and 2 he o di bapetsa le dia 12. He o thakantsha mathata a gago o ka no se khumane karabo. Mara na se ke nyaka gore o na le chapter 12 mo lentswe la Modimo le bontsha gore tse di be di dieile o chapter 1 le chapter 2 o chapter 12. Modimo a disa restoration. Modimo a disa phodiso. Modimo a bula mabati ke la mabati a di sofatso. A re amen. Chapter 12 e re Modimo a bula Jobo a mo bula a mo fa bana ba bangwe. Modimo a bula Jobo a mo bula a mo fa makuma mangwe. Le o ka latelwa ka re chapter 1 le chapter 2. Mara ke re na se o na le chapter 12. Modimo wa rena a le ba le bana ba gawe. Modimo wa rena a ka se re le bane o chapter 12. Modimo a ba gopola go bula taba ya nngwe mo bukung ya Genesis e re Modimo a o bula Noe le malapa la gawe. Modimo wa rena le o bile le mafuna mara ka se re le bane le o kana dipula wa chuta memoya wa ta diphefo tsa o tshabisa mara Modimo wa rena a ka se re le bane. Chapter 12 re ibona ke nyaka re pute he o tsena ka ra chapter 12 o bona letso la Modimo a restora a bo sa health yao a bo sa dikudi le khumo lao a bo sa bana ba hao a disa gape dinku tse dingwe a disa dipudi tse dingwe a disa dikgomo tse dingwe o na le mantswe a o tshwantse gore o a bolele ka molomo wa hao. A rena amen. Chapter 14. Chapter 14 o re Jobo o mmege o mothare ke rate ya sepedi ewe e re o se thare wa khulufelwa mo mothareng o na le khulufelo
Giri mutari unalo kulufelo. Muri unalo kulufelo. Uri usitari unalo kulufelo. Lie mutari ugaremiwa udo usahabe watonga. Lie mutari ugaribiwa wawela fase mara kulufelo. Sebo isaliwona usana ni sebo yauri mutari wawe udo happy abe usana ni sebo yauri mutari wawe udo musabi abe waminisa udo musabi abe wabanini yenwa sebo isaliwona ujani moishane liri sebo isaliwona. Irajasi kuwairi, it will sprout again. Mutari wawe, udobu sabi abe, watuncha, tunchite, wakwari tabi jariwe, vanabe sukimo, ubutagereke, ulimaemo nao, asima feleno, tebo, isaluona. Usana nitse. Hallelujah. Luka verse 7 tena verse 8 urilie muru wasona ili wabuhulu banabe suke upola Sara baibili Sara ile mukegulu mara mutimo ube amutsebisite gerege akibabane lisigela lebahala litsebiso ja mutimo yega bonela ugare na godikale ugare mutimo agasirie karambara kiri mutimo warena kimutimu alitsebiso kimutimu aliatsebisite apeta alitebisite mukeguliowe eba molata oh munawa mbuta are utine marunga gamonte ebare umute musari wao uri next year by this time kimuja gerega kibabani the next year by this time agitimi ulutoba ureilana agitimi ulutoba uwailana mara sesibe uona unalitepo sepo isaluona mukegulu azindo ega kwantoni bakia babari musari wao next year by this time udoba tweri mwana musari wala uri hapa asea arinagisa kebute ama exclude estate kamukogi ute ugaona ugariro bandamuho mujimu asiki nago mujimu alata kanago ya malima he will restore kanago ya malima he will open the doors kanago ya malima ribula litaunela kanago ya malima mawati atabulea kanago ya malima sivi awatoishia kanago ya malima unyogotena mushimani mujimu arena unyagatepo ya rena Lien miliona ili ya hulu ikimwanchali miliowe giakani au kana kewe kinyogolia yao urelie tito yaona igalite wile ile fasi ya fita yao gubula warike majaji amane Lazaro usade abulugiwe mujimu nyagalilo liyebarili huine mujibu nyagalilo liebari ausana tebo mara mujibu kona uzusa mtoyewe huileo aine aremuba mujibu agapala wagini aine aremuba mujibu agasitwa gini gerege akimabane imanele tebo seba mujibu kapeluga moga seba mujibu kapeluga moga Liye miliona ile ya hulu Tituyeona ikhwa Mara uri verse 9 are Gamunula Udotua hapi Muriwa wa uripiwa Tituyeona liona ya laba Minu liona ya laba Marea utomauda munula Baibili Udotua hapi hapi Wanja tabi Arena ameni Hekieni mobile nasi Kibona litabiri kiwa Hekieni mobile nasi Kibona wina lotuela Agiti ururi ya ile ini Maranu
modimo le a soma ha ke tsebo ruri ya ene mara ona le modimo ya nyaka hore le tshepa jaaka le a loka modimo ke a tshepa jaaka le a hoya modimo ke a tshepa jaaka ka moka tsona le tseba loi ba di utswitseo mara na se ke a tshepa ya tshepa morutira mosadi a e ba mmelene mosadi a e ba le miscarriage re rapela re re modimo re a tsela nna ka fitha le mo ke lapao ka re moruti tuelanodi ya bana it's enough mosadi owe o dile botlhoko o lokile go lekane ke le ke apa le bona mara nka se ikgone taba ya bo bona e ke apile le bo bona ba buseletša ape e ke apana se ngwana wa tšhepela lebaka kene ba bile le tshepo maemo a bontšha o kare ke mafelelodi e ba le tshepo e ba le nkane I still believe ba latile I still believe abana taba le nna I still believe a ke na metriki mara ke sa dumela o nyaka ya tshepo o e bana batho ba re thank you Jesus bana beso ke re o nyaka ya tshepo le bona ka mokhodi wa iba matsoka hona aruwe fela re bye bye poverty bye bye busuana bye bye utaka o ka se kampona ke no le tshepa mo ke be ke ona ke a buda mo ke be ke le tsona ke a buda ke no le tshepo o nyaka ya tshepo bana beso o baba mosadi bari monna ba ruta o tšee koloi o di o kireila ka rutwa lebala o reila bona monna e ka o tšee ko wadime le be re thomile kereke kua Jokoni ka 2013 ba re nka o badimo ba rona ba thoke ba isi ka re bape a ke nyako le tswena mara ke a tshepa re modimo o tlo mpha yaka ba re moaka ba re o tlo o fana momane ka gore o a bona gore dilo tša o di a leka ka mantši a bangwe ba re a o bereki a o tsena sekolo mara ka sala ke na le tshepo le nna se ba pile tshepa e batho ba sa tshepi tshepa e batho ba o thoba ga tshepa e batho ba sa dumele tshepa o na le tshepo bana beso o tlo o busa wa tuela ape yes quite it will sprout again and yenwe ili the shoots ino baba le mantari yawe aga fitiru ke sero uno dilo jeba ka ditima o batho but when it's your season enabo ile ya hawo hauna ntwenga tiba o blessings ita hawo hebu timwari ka wena hauna mtu akaru au ka wena bana besukiri litatira nase ibali tsepo dumela utsepe ibali tsepe kila gari ya rafi Peter bado la jeru grupu ya banda ba 4 ya banda edi kwa batu wa teenage 4 ubo wina lo batu wa 4 hallelujah bakileta mutu ka uchi ene bana chapter 1 iri babe batsweri mwetanga yo mwa mudimu wa mmolaya hallelujah arena ameni eba bona di kataba Juda ba tswara le Peter ba molatela ka drongoni mara pemediri eba muisa ka drongoni ba dia grupu jao ba le batho ba 4 di grupu je 4 o re le tja motho ka utsii a fita ka drongoni ba mo kielela ba ibidiri kerekeni wa bi wa tsapelo ya usikauche
Thapelo ya wena la area tseba drongoni utseni mara re kano le tshepo re a tseba hore a ka no ba a thutwe mara re kano le tshepo e re kerekeni wa diwa thapelo ya o se kaotse Sunday school ya rapela baswa ba rapela bomma ba rapela bontate ba rapela bokuku ba rapela ba sa kaotse Hallelujah. Arena amen. Ntwenya re rapele ka baka la hore re kano le tshepo. Satana ka lutswetsa dilo ka mo kamara le sky bumetsa a lutswetsa o rapela. He o sa rapele ke hore a o tshepi. O rapela ka baka la hore o a tshepa. Bibele re phuthe hone wa biwa thapelo ya o se kaotse ba rapela ba lutse ba tseba hore yena o tshwerwe haleluya e re masiuhare gereke dwa ro krabediwa bana ba modimo ba rapela butsa re boisha le re rapela gereke go rapelwa e re masiuhare ga be ba mobile le ba le botsere ba be ba mobile boare le masole a mabedi ka bokhoba ba sa botshepi ka ona etsela mongwa wetsela ka mo mongwa etsela ka mara bibele e re morungwa wa lehodimo a theua ene e re bo ba mo bofile ka ditšhaini tse pedi o no le masole a mabedi and so ba bofile matsoho ba bofa le maoto ba botsa ba re ka mokhore sa o tshepiwe re nyoko bana ke mo botsa kereke hore modimo toni ya motholo ba dutse ba o katsile modimo toni ya motholo ba dutse ba o bofile modimo toni ya motholo ba dutse ba isho hore o fete ka wena kereke ya kibabane ya wa fela ka rena we are rising above renewela olimo mkweli kereke kiri renewela olimo ria palama ria nyoha asima felelo ria nyoha we are rising above Bator ba re lebella banana rimowe ba re lebelela olimo o ka o taba twa ko o taba ke o tsamaile o tseba ba fila hore ha o se le beneni ya bona ba fila hore le ya tsoni la hawo o tsene le odimo le ya tsoni la hawo o shoma le odimo kereke ke re ya nyoha a ke tsebe le thakane lene mara le ya nyoha ka dina la Jesu we are rising above le ya nyoha ka dina la Jesu tu bona re open le tswelete God are open. Would you want peace? Arena amen wa Christ. Arena amen. Arena amen. Kibona kereke upakirwe lukoloi gante. Kia prata kia sesi kia mme. We are rising above. Singano siliena simara zidoniya. Zidoniya satani akia nyake. Zidoniya kaswile. We are rising above. Yanyua Lebuja Satan leo kasentwara senta mutwala wao I am rising above Kianyua kalina na mwana Jesu Ukasi sambona kianyua Unyua Automike unyua Bibili as a man thinks so he is Kamukore nana uga onanga mukore uga hona Eu gabali tumelo ya urikia nyoa utonyoa eu gabana unyoa utonyoa arena amene kereke kujani mwaisa nere makine gasimbone kia nyoa kalina na mwana Jesu Bana baba bedi Rishaini jebedi Maremu rungo kutimu Afrika Baibele ere Abula lebati le tronco Utwani Bene murunga abutele bati Ala tibanga baba wetela Ulata pita ili abutia tia Arme outi Khali 8 Hallelujah Move out itwa
yewe ke nako ya hore ho tswe go pena hore ema o letsile o khietsela o tshwana le bona problem ya rena re etsela o tshwana le manaba a rena ema hona le bo rena re ya hona le ba o letsile e ba sensitive elo di mo le tsoa o rapele elo di mo le yemelela o ska rumeta o phela o tshwana le bona bawa tsebule go pela ke re ka modimo le yemelele o rapela taba ya ka ke ya hore e ba le tshepo haleluya e ba le tshepo molamu wa ka go se sia mokhumagadi ba berekile le mosadi yo mongwe mosadi yo ba bereka le yena ka Absa a fita a re go bela tšhelete ka moka ona ke a resign ke a tsamaya a rena amen a tšea ditšhelete tšao a tšea bangwe ba leka gore o nante a botse na o na le batho ba banana gore bophelo ba borena bo tshwere ke mmereko re pepilwe re ke a bereki le re ka se bereke re nyogonophela a rena ameni ba leka go bega gore why don't you stay I don't know ke a feel gore this place is limiting me o no mafelo a mangwe a di ya gore o se ka ba wena o na le mafelo a mangwe a di ya re ntho e modimo o tshwaretse o yona e se ke ya bonala mosadi a tswa a rua ditšhelete yawe nasi o bute shopo ye kholo ka toropong opposite dikhoneni tšao ya Absa o na le shopo yawe ya fenishara o rekisa fenishara ya o dura o khumana tšhelete ya o buta yeo ba ke wola why o rumete gore ke tseba modimo o buta tšhelete yawe ke khumana ba ke ngolela moruti modiga ba apile something e ba ruta ka bua mope e ba ruta moya o modimo wa thiwa ba thoma o lla ba apile something ba re le eo ka khumana le o tsene sekolo mara a o khumana moshomo o se ke wa nana gore ke mafelelo maybe modimo nyaka re wena o create moshomo le ya ntona bona beso le khua le lona le no le mo maulona aiyo ya uri molimo wa mosotho ke le khua no molimo wa motho ke Jesu erina le Jesu re ka ria ra khona erina le Jesu re ka sepalelwe kereke ke re ka sepalelwe we will never fail re na le modimo rena re na le modimo o tsale mo isone re ka sepalelwe re ka sepalelwe malena re na le modimo re ka sepalelwe no ka se bona gore ke a palelwa nna an ka se bona gore gore ke sogote ke a o tseba o sogola mo ke gwa ona le nka boela ke tore ke a o tseba a ke ero nyuwa o na le modimo a njereng ene mo ke gwa ona I will no longer go back nka se boele ka dina la morena Jesu le kereke he modimo a le tšea le nyosa ke a declara nase re ka se boele morao ke re ka se boele morao re a pele ka dina la morena Jesu ya pele a re tshware le matshwanelo e ba le tshepo tshepo ya ka bana ba tsediete di nyaope ba tsediete mabyala ba ima mabyala wa tseba mosimana nkele byala le ka Tuesday a tsaiwe mabani be rile sekoloni erika sekoloni ke rutile brate mo ke teacher o re mo ga o re o a khumeja lecturer ya ri rutela wa khumeja o re mo ga o re aba ke etsela ke tsubile nkanya ka wetsela ke tsailo o re le ana bele ke tsailo ka mo lebela ka re le tekere la o ruteya le tekere la o ba le degree le tekere la o ba university o tlo attenda mara o ta tsailwe ke ga re go di magare fisa bana beso a re tswane le maswana le disemazo thank you Holy Spirit a re disemazo ba re ke ga o declare le lo
And the Audi, I can tell about the Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. Oh, Shabaya Tanamasaya. I didn't say Matuana. Makabashida Lababaya. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba Wesatani, Unovia, Kigala Kauri, Leo Garra, and Levian Warra, Yauna Modo Yawon. Leo Galika, and Levian, Yauna Modo Yawona. Maranasi in Agarwell Table. Thank you, Holy Spirit. In Agarwell Table. Oh, thank you, Holy Spirit. Let me see Jamatawari Nabanaves. In the name of Jesus. Restore us. Restore us, my Father. Oh, Shabalala Bakasata. Restore Agerege. Restore Abanabahau. Oh, Shabakalabayana. Moyawahalalila, I pray. Revisit Yamato as your church. Restore Agerege. Manabe Suna Mayawamudimu Ashulumamu. Thank you, Holy Spirit. Oh, thank you, Holy Spirit. Makalaba Shinda Labayana. Rebebe Sita Labandele Boshaya. Olabaka Satana Mandele Boshida. Blessing him, William, where we will exchange. Why do you want to super Jodarina? Just you about Navabona. Now, Sigali Bitola Chess, Mayo Hana restore in the name of Jesus. Zilozemazia Bete, but the Zentagara Pau. Yeah, but the Zentaka Pasiama. Today, in the name of Jesus, restore in the mighty name of Jesus. Let me boya gamogali shishi ya satani makuta gamagabo filoka maina banabagao. In the mighty name of Jesus, I speak the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, the limitations but I will limit the blessings Sitarina or Segava Moriaona. In the mighty name of Jesus, Baba Wabutibo Kinsa, Mainabo, Nagada Listi, Yababa Bologua, Kinsa Mainabona, Gada Listi, Yababa Daswara, Kinsa Mainabona, Gada Listi, Yababa Dasariwao, in the mighty name of Jesus. Oh Shabana Shata, Oh Rababa Shatanaba, Arapele Rabena Bolona, Laba Sitelebo Cosetelebo Say, Lebelebo Sitalabakaba, Shabala Baba Yatalababa, Rebebe Sitalababaya, Shabalabaka Sotorobo, Ramandelebo Sata, Shandalababa Yatelebo, Riaba Shatalababa, Holy Ghost in Jesus' name. Oh, Badirele, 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 Badirele. I release your power. I speak your presence. I speak your power. I speak your glory. In the name of Jesus. Today, right now, right now, right now. Oh, Shabba Baba Yababa. Oh, Baba Baba Yatalaba. Oh, Bobo Sikele Bobo. Shabba Baba Baba. Lama Baba Baba. Holy Ghost. Oh, Shabba Baba. Hey, thank you, Jesus. Yendele Baba Soto. Oh, Shabba Baba. Lama Kasha Baba. Oh, Lele Sita Baba.
Holy Ghost! Thank you, Jesus! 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Everything is setting around. It's setting around. It's setting around. It's setting around. In the name of Jesus. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, thank you, Jesus.